Aqyuif zanr dzaq-awr sar, jeq yawqha daef dzaq kur mya lof. Jadeuv mawqnav. Arlar hawsaf laf nar aqnyir deuq nar. Aer tiqtav naq ciq le gar bae nae. Hawr nawr nyiq nan smq nan byan-a jeq de kanr dur. Maqjav mir-eq. Yaerpar naeq lawr-aer lawr. Jeq dzanr dzaq-eu nga shar aqnyir deuq yawdaef dzaq-eu jeq dzanr kuir kuir daq kuir daq kuir. Yawpaq nymr hawlar lawq hawq mr-a nae nar hawq caer pyur daef-eu maqsar-a. Tiqseur tiqseur ngar tov-a lar iqnan. Aqyawf khoer nga dzer. Urcawq cawq biq de gar bae nae urcawq khawf laer ma dzer dawr laer ma dzer. Yawcanr dzer aqcawq nawq-anr noeqmawr nya jeq. Lawdzae jir-eu. Mqpar bi daeq ma nae. Tiqpov taef ler. Nymr aqcawq kaqmur bi dzaq nga deuq. Mqpar bi daeq ma aqdui ma-iq. Aqpar daeq ma de tov nar de. Mqpar bi daeq ma aqdui ma-iq. Taef nya le. Bye bye sher, bye bye sher. Bye bye, aqpiq piq jawr-awq tiq ghaq jawr-eu yawqghaq nav bimawr de, aqpiq piq bye bye. Yadawr-awr.